มวยปีบ่อยโอเคสู้สุดเลยน้องนี้เออเนี่ยได้เล่นในเลเซอร์เวอร์ย่อมวิดีโอนี้ย่อมทัวร์ชีวิตเซ็ตสมัยนี่ได้กว่าเล่นไฟอัมในเลเซอร์เวอร์ย่อมเออจังชีวิตบอลคือย่อมสมโตในน้องนี้พ้องสมัยปัญหาเซิร์ฟเวอร์ชีวิตเซ็ตคือเนี่ยได้กว่าสปอร์ตได้especially สมัยเนี่ยได้กดเน็ตโจมน้องเซิร์ฟเวอร์ហើយអ្នកដែលគាត់ទិញឡាន close seal ផ្សេងផ្សេងវាមានបញ្ហាស្រងថា server ដែលយើងជួលមានការវាយប្រហារអញ្ចឹងណាដល់អញ្ចឹងគឺធ្វើឲ្យយើងបាត់បង់តន្ត្រីដែល server ចាស់របស់យើងគឺបាត់បង់ទាំងស្រុងដែលអ្វីដែលខ្ញុំខំព្យាយាមប្រហែលជាចំណាយពេលប្រហែលជាមួយខែជាងមួយខែកន្លះគឺខ្ញុំត្រូវបាត់បង់ទាំងអស់អញ្ចឹងខ្ញុំសម្រាប់ញាត់អីទេប៉ុន្តែខ្ញុំសុំទោសផងសម្រាប់អ្នកដែល player គាត់លេងនៅលើ Fire Emblem នៅលើ server របស់ខ្ញុំហើយខ្ញុំបញ្ជាក់ប្រាប់ពីមូលហេតុខ្ញុំសង្ឃឹមអ្នកនរនេះយល់យកមកខ្ញុំដូចគ្នាព្រោះខ្ញុំអត់មាន backup file ទេខ្ញុំមាន backup file គឺត្រឹមតែថ្ងៃទី30ខែ3ទេដោយសារតែពេលហ្នឹងគឺខ្ញុំបញ្ជូនអា file ទាំងនេះទៀតខ្ញុំបញ្ជូនចូលក្នុង server ដែលខ្ញុំជួលហ្នឹងដើម្បីបន្តមកខ្ញុំចាប់ដើមកែបណ្ដាបណ្ដាខ្ញុំហ្វិចបណ្ដានៅលើ server ជួលដោយសារខ្ញុំយល់ថាវាចិត្តហើយបាន80ទៅ90%តែបើចៃដនអីខ្ញុំគិតថាពេលដែលចាំពេលទៅហើយយើងខ្ញុំបែកអាប់ពីម្ដងទៀតដល់ពេលហើយខ្ញុំក៏តំបានប្រតិបចំថាបង្កើត event ឲ្យវាបែកអាប់អូតូបន្តិចនៅលើ server ឬអីហើយអស់អញ្ចឹងដល់អញ្ចឹងក៏វាជួយយើងទៅបញ្ចូលភ្លាមយកតោះរៀបចំឲ្យអស់ស្រាប់តភ្លាមហ្នឹងគឺវាមានការវាយប្រហារមួយនៅលើ server ហ្នឹងក៏ធ្វើយើងបាត់បង់ទៅនៅហ្នឹងអស់ខ្ញុំក៏ត្រូវចាប់ដើមសារថ្មីអញ្ចឹងខ្ញុំសង្ឃឹមអ្នកនឹងយល់នៅបញ្ហាខ្ញុំបានប្រកាសជាផ្លូវការយើងមិនអាចសង្គ្រោះ file នឹងយើងបានមកវិញទេខ្ញុំសុំទោសហើយថ្ងៃនេះគឺខ្ញុំមកធ្វើវីដេអូមួយដែលតាក់ទងនឹងជាមួយនឹង server ថ្មីរបស់យើងដែលខ្ញុំកំពុងតែ develop វាសពពេលខ្ញុំ develop វានឹងគឺខ្ញុំនឹងធ្វើវីដេអូមួយសម្រាប់អ្នកទាំងអស់គ្នាឲ្យមើលឲ្យយើងបងមើលអស់គ្នាអូខេតោះនេះគឺជា server ថ្មីរបស់យើងហើយយកបែបខ្ញុំទាញ webcam មកដល់ចូលមើលខ្ញុំដាក់ webcam ទៅលើអូខេចូលមកហមតិចនេះជា server ថ្មីវិញតែខ្ញុំធ្វើអត់ហើយទេ server ថ្មីនេះខ្ញុំសង្ឃឹមបញ្ជាក់ដល់អ្នកនរនេះយើងនឹងបើកជាមួយនឹង one scene ហើយខ្ញុំនឹង upgrade ឲ្យ player លេងបានដល់64បន្ទាប់មកទៀតជំហានបន្ទាប់របស់ខ្ញុំគឺខ្ញុំកំពុងតែពិចារណាថាខ្ញុំគួរដាក់ character 2ឲ្យអ្នកនរនេះអត់ឬមើលគួរលេង character 1ព្រោះវាអាចបង្កើត character បាន multi ដែលខ្ញុំដាក់មុខងារ multi character ចូលប៉ុន្តែខ្ញុំដកចេញអស់អញ្ចឹងខ្ញុំប្រហែលជាដាក់ខ្ញុំប្រហែលជា access ឲ្យអ្នកនរនេះអាចលេង character បាន2ដែលវាស្ថិតនៅក្រោមការពិចារណារបស់ខ្ញុំថាអាចឲ្យអ្នកនរលេង character 2ឯកមកខ្លះគាត់ចង់ធ្វើ play ពេលខ្លះគាត់មិនចង់ធ្វើឆាគាត់អាចនឹងលេង character 1ជាចឹងទៅប៉ុន្តែពេលវាអាចឲ្យខ្ញុំប្រហែលនៅក្នុងការគ្រប់គ្រងតិនអីចឹងបាទខ្ញុំកំពុងតែពិចារណាព្រោះនេះគឺជានៅពេលដែលយើងចូលមកដល់ server យើង loading ចូលមកដល់ server គឺកន្លែងនេះគឺជាកន្លែងមួយដែលយើងអាចបង្កើត character បានគ្រប់គ្រងទៅលើ character របស់យើងថាថ្ងៃណាខែណាលុយយើងមានប៉ុន្មានយើងធ្វើការគេសម្រាប់មុខងារ voice គឺខ្ញុំបានខ្ញុំអត់ទាន់រៀបចំហើយប៉ុន្តែគោលដៅរបស់ខ្ញុំគឺខ្ញុំនឹងជួល server មួយទៀតខ្ញុំ host server មួយទៀតសម្រាប់ TeamSpeakអានឹងយើងប្រើ TeamSpeak សម្រាប់ញ៉ៃយេដើម្បីឲ្យអ្នកនរនេះអាចនិយាយគ្នាបានកាន់ច្បាស់ដូចក្នុង Discord ព្រោះអ្នកនរលើសឡងលើសលេងហ្គេមមិនសាយខ្ញុំប្រើ server ហ្គេមញ៉ៃអញ្ចឹងវាលឿនអត់សូវច្បាស់ហើយអញ្ចឹងខ្ញុំនឹងប្រើ TeamSpeak មួយទៀតដើម្បីញ៉ៃប៉ុន្តែខ្ញុំកំពុងតែគ្រោងជួលខ្ញុំអាចនឹងជួល server នៅបាងកកនៅអីចឹងនៅតែក្បែរប្រទេសយើងកាន់ស្រួលប៉ុន្តែខ្មែរយើងអត់មានឬមកខ្ញុំអត់ទាន់បានដឹងបើមានដឹងអីក៏អាចប្រាប់ខ្ញុំបានដូចគ្នាដែរអូខេខ្ញុំត្រូវការព្រោះជាងអ៊ីនធឺណិតឆនព្រោះអញ្ចឹងខ្ញុំត្រូវការអូឡតាច្រើនដោយសារតែ server យើងកំពុងជួយយើងដាក់បានត្រឹមតែ file ហ្មងយើងអាចដាក់ TeamSpeak បានអញ្ចឹងខ្ញុំនឹងចូលទៅកាន់ character ឲ្យមើលទាំងអស់គ្នាប្រាប់ពីធួដែលកន្លែងនេះខ្ញុំពេលទៅចូលទៅកាន់ server អូខេវាដូចតាពីមុនដែរគ្រាន់ថាខ្ញុំកំពុងតែកែវាធ្វើឲ្យ FPS វាបានខ្ពស់ច្រើនអូខេនេះជា character របស់យើងដែលខ្ញុំបាន customize ហើយពីមុនអ្នកដែលគាត់លេងពីមុនគាត់ដឹងហើយខ្ញុំមានមុខងារគេខ្លះ
còn than đấy cái chi là bỏ kê đấy thì nhâm nhâm đồng cài thường nhiên cài anh chính đã đã mà là bỏ thường nhiên bao nhiêu thò mà đa với hỏi giờ nhâm nhâm cài cà plon này kia cà plon này rồi mà đôi bao nhiêu thò mà đa với đôi vì muốn nhưng cứ cà plon cứ bị miền animation ngỏ chẳng nè để stream cứ còn ai stream ban khục này ngỏ này để quạt cho một lính để xa tại cà plon cứ ở thôn thuận miền animation ngỏ chấm bút properly hiếm cứ nhâm ban cài vì mau properly mỗi đại vì tại vì vì xa manh bằng port mạng tên chạm lên vì lãng tôi lửa bên lợi nó ngon đi ở xa nó khóm nó cứ viên miên lộ viên miên cả rạp bọc lý nhóm bằng o nhóm chú nó thì mới bọc lý muối còn lại nó cứ bị bạn tay port màu ok nhưng mà đó đấy nếu cái chip properly thì nhóm thời mà hai nhà ngon nếu properly thì mày bao dưỡng xem mẹ mình để quạt link roll properly như mình pi chuẩn vì vì simple look simple mình này vì mới tới vì mình vì ở thom này ok nhóm set job mình hơn one like ok chẳng những chút nào tầm mơ nó chọn hàng lửa bao nhiêu ok nếu chỉ chọn hàng lửa bao properly dùng miền và tục xem xếng đại nào ai do mà thuê ca bán với mỗi gặp lý còn ai do thuê ca request mà bán hay còn lại nếu khi nhâm ai thuê ca ở plug đâu đại chơi hộp mẹ để có thời sắp luôn thời ấy còn lại đã drop hộp lửa năng bán hay những hộp đại pop lý đại mình snap đấy còn mình là lửa năng lực này đây yeah mình mình chọn nhưng mà nhỏ mình pay mà phải hai nhà nó ban nó là sao phải tục pin cho nào mẹ tén yeah phải tục chọn nhưng ba trong biển còn hai bếp hẹp yên hàng một lần ha phải tục mấy mẹ vừa ấy bị mẹ phải tục phải chôm phải tục ấy chẳng hết á thì đội nhà mang khơi chẳng chạm tiền alo bóng bao ok bóng cho rồi ok nhưng click tủ sắt nó khổ mà chạm tích này nó ok to dương to tiết hạt đá nhưng mà hai nhà bán chở nhưng mà lại chốt không
nhưng mình lấy vì thông việc that's why yeah so ok khởi nhé này anh ấy cái chiếc đá thì những ai cho khổm từ ở bật tốp mùi tiết bán chẳng bốn là bật tốp kháng khổm mà nên là ngọt như vậy xem mẹ này là có thưa bật lý hết như mình là kháng này mùi tiết đài chi bật tốp xem mẹ ở thọ rụng cho là mứ nhé những ai mơ bán hay như nóm cho là mứ mà này mấy anh thọ rụng là gì ok khởi nhé bất tốt với những tờ hàng nô nhưng mưa mà hàng này vĩnh anh ấy cái chưa cần lại đại cái ở phía phát tang cái chống ghê giống á cái phía dưới đây thì mẹ chưa giống á học phi hay giống á tốt mê và tốt ấy nữa những tờ khổm to tiết nó miên tiết thông mình đến ok anh ấy cái chưa tốt còn lại để tốt phát tang tốt ấy cái này môi tiết đại miên tốt hưởng nhiên tốt ấy giống á mà bác là bỏ bác ấy giống dạ nhưng anh mình do là bỏ do ấy là nó bán với một giờ là xa tục phát tháng tục ấy là nó bán kia anh sẽ là bỏ lại chắc ba này chứ sáu giờ mà tục nó anh ấy cái chiếc lại sẽ vỡ biết hẹp dưỡng tầng ngó nơi hàng một nó cứ hẹp dưỡng hai giờ thưa ấy thưa ấy thì ấy. Lại bị sao chỗ nó nhưng mà hai người on nhật on này bị bách thứ lại cái chưa còn lại tốt hơi nên còn lại và tốt xua cho mình lão ý khá nó bị tốt xua mình lão ý khá nó bị tốt không khốn hai giờ còn lại nó cứ còn lại không khốn môi tiết khỏi lại nó lại không khốn hình dù chứ á nên mình lại đây mình lại giống bật tục VIP chứ á ok sau đó anh ấy cứ bao lì bao giếng nó mới hàng khỏi tiết nè khé giống như nó mà nó từ mơ cục giống mình ok bị bạch thù cục giếng nhưng mà hai nhà nó ban nó nhưng mà hai ban thủ thủ sân này ao giờ bởi vậy lại hoàn hai trời ơi bởi vậy đại viết mấy xem mẹ mẹ đại viết chị close siêu bao giếng ở vì mất là close siêu close siêu à cũng đấy là close siêu này cái cục bò dưỡng lột clear cool xua dọc tốt cho mở khỏe ok nhưng tới hắn khỏi tiết còn nhâm hiệp toàn nhưng mà toàn ở đã sao đại hao ít ờ nhâm nhâm non mà nó mà mới sinh thành phố vì bộ nhâm bông coi chưa vậy còn nhâm trong bài hai ngày mai nhà nó lấy awesome không mấy bạn tất chết nhóm biên cho bay nhóm mau bánh gọi nhóm mau bánh ở ngoài giờ biết mấy vậy vì mau bánh khô một nọ khi nhà hàng lớn mình mua nhóm ấy nó vi chim KOP và chạy pi sờ bờ bao nhiêu là tạo sinh nhàn bao nhiêu hỏi giờ kế là lấy cái chiếc lại cúc nhưng miên lò lại thêm hốt ai là tốt hai cục những cứ mây mình tén dạ xem mẹ này đã qua cứng có trong cho cục mà nhưng mình lại chim tiết ai nhà nó mà chim do star mà do sạch đông do ấy nữa dạ ok sau nhưng bo tới nhưng non mà nó tới lại mỗi tiết chồng mình chờ nè nhưng mà hai nhà nó bán nó hả ok so you see that letter chim KOP city nha nó mình khơi nhà so nó ấy nhưng mà thắc plug đầu 3D nha mối hay giờ nhưng nó mình map chỉ chọn thiết đại nha nó mình toàn khơi nhỏ ờ đại nhưng mà toàn spoil rồi nhưng mà toàn phép nó không bị đầu nó đáy vậy chứ cứ nhóm thần không mà nó nó bị để dương chập đám chân máu nơi không nông và hai sửa tất khỏi nhóm hào gì nhóm đã cô đại bao nhóm của nhóm đề kì mưa tầm mộ nhóm đằng này ờ và hai sửa tất khỏi cái dương hào vậy hay giờ nó mới là vậy thì mới cho chọn đi lại sao mày thím ai thím cái nhóm của nhóm vật chơi nhỉ nó toàn nó này chả mưa nhóm mai mưa là bỏ muối
1 C wait you might have a bomb away กระโชดเม้นฉอดมากLet's see. 1, 2, 3. See? Not only this. Not mention it. I think mention. Hay ở à té này bao nhiêu vì muốn cùng miếng này còn hai nhóm thời bật lịch bia nhưng mà sao bây giờ nhảy cho lửa map hay ở à hộp thường nhiên hộp ấy nhất khi nhóm thời bật với cháu là sang giờ phần là tế ยืนนั่งพอละคือยืนบ่อยืงได้ชิลบ่อได้ปีมุนขอนะท่าเลือกนั่งคือยืนจังไปแช่ไปแช่น้องในร้านน้องนี้เช้าไอ้ลุยกับช็อลุยทวีลุยมาสนบ้านในน้องนี้บ้านฉันแกน่ามาสนจะเคยลุยจากทวีลุยกับช็อบ้านในน้องนี้นั่งนึกไปน้องนี้สปอนร้านมาเลือกประมาณน้องคนในน้องนี้บัดทวีบัดกับช็อน้องได้เย่ปัวนั้นอาจจะตัวลุบ้านให้น้องถ้าตัวเต็งยาวเวียนไว้หนำใบยืนมาบ่มแปะไปบ้านต่อเมย์กับนิดมันทวีบ้านเด็ดnhóm ban hiệp chăm cho là ngồi hai ấy hai giờ dân nam bên mộng nghe dân chơi tròn tiết hay hàng pick dân ai plan man pi gần lại dân nam bên ở nhưng mà toàn chạy ở thế phụ này cứ chia sẻ ở giờ bỏ bỏ kế đại nhóm do mà modify vía hay nhóm do mà update vậy mà chấm nói cho anh vậy bạn hát bỏ kế sam sẽ bị rồi đây nhưng mà cái bao nhiêu chỗ chưa bị rồi chỗ ở đây sao thì dân thời ca นี่ชอนยมนำเมียนสคริปต์ยมชอนเนี่ยยมถอยดักโชว์ทันเด็ดยมนำชี้ยิมอัปเดตไปทันเด็ดโซ่เอาคนสมัครการตุสนาวิดีโอเมื่อนี้ยังน้องนี่อาชีพไซน์เนี่ยบันกัดเลยผัวยังระบุไปยมถอยเชื่อเสือบอต่อติดผัวนี่คือยมขอนจังโชว์เนี่ยน้องนี่แบบเป็นยังไงบายบายสังคมแม่เอ๊ะอัดคอมหน่อย